gar nicht gut. Oh, was liegt das im Land? So, da kann man sich ja denken, was drunter ist. Wo sind wir denn jetzt? In der Wohnung, oder? Das wird mir sicher von Nutzen sein. Da haben wir wieder so ein Ding da, wie heißt denn die? Akkumulator. Jetzt haben wir nämlich schon drei. Jetzt kann man nämlich uns als nächstes die Waffe holen aus dem Spielzimmer. Ich hab's. Müssen wir da hinten oder können wir da? Oh ja, fahren wir doch lieber Fahrstuhl, oder? Ist, glaub ich, angenehmer, als zwischen die Klingen rumzuschwimmen. So, wo jetzt hin? Ganz oben, oder? Voller Körpereinsatz, nur wegen die Waffengabe. Da hätten wir noch zwei. Waren wir da eigentlich schon mal? Ach, hör auf. Und für was sind wir da jetzt im Kreis gelaufen? Fahren wir halt wieder auf und laufen den anderen Weg. Halt, wo sind wir denn jetzt? Ach, da hinten. Mann, sei Dank. Halt, wo geht durch? Aha, jetzt ist es auch angenehmer. So, jetzt können wir schon durch. Und jetzt? Wieder nach unten. Da haben wir noch eine Opfergabe, da ist auch noch eine. Jetzt haben wir 66. Gleich haben wir 68. So, dann schauen wir mal rauf. Hä? Ach, da geht's rein. Oh, jetzt gibt's den Bossfight. Und zwar mit Jack the Ripper. Ihr hättet nicht kommen sollen, Michael Leroy! Mein Kommen war unabwendbar. So lautet die Prophezeiung. Es ist meine Bestimmung. Eure Bestimmung ist der Tod. Das ist das Schicksal aller Sterblichen. Ich bin aber nicht länger sterblich. Ich kann nicht sterben. Ha, sterben ist ganz leicht. Das habe ich im Laufe meiner Existenz schon häufiger getan. Und nun bin ich zurückgekehrt. Als mordlustiger Messias. Als auferstandener Avatar. Ein göttlicher Diener für meines Meisters vorzüglichen Plan. Wenn Sterben so leicht ist, macht es dir ja sicher nichts, wenn ich dich jetzt wegpuste, du jämmerlicher Psycho. Versuchen könnt ihr's ja, Michael Leroy. Aber seid gewarnt. Glaubt nicht, dass das leicht sein wird. Denn unser sind viele. Hey, mach das. Aus der Hölle, aus der Hölle! Wieder mit seinem Messer. Energie haben wir auch nicht grad viel. Ich hab's. Wenn uns der immer hinterher rennt. Ihr seid meine neue Mary Kelly. Schlampe. Aus der Hölle! Fangt mich doch! Ich schneid euch die Leber raus. Dies ist das Ritual des Messers. Ach, wir sind ja schon fast. Das ist das Ritual des Messers. Brauchen wir dringend Energie. Der hat uns schon fast kaputt gemacht. Sterbt, Schlampe! Diese wunderschöne Klinge ist für euch, Leroy. So. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Prisma. Die dunklen Seelen gehören mir. Raus. Mit Jack the Ripper. Der macht immer länger einen auf Spider-Man. So, und jetzt müssen wir nochmal da ein bisschen umeinander schauen. Weil es ist noch ein Seelentor da. Irgendwo. Ich hab's. Ich hab's. befürchte, dass es a ziemliches Labyrinth is. So, do sin ma auf jeden Fall kemma. Dann gehn ma do nochmal zurück. Und gehn ma mal do ummi. Oh, ich heer's. Ach, do hammer se schon. Jawohl. So. Jetzt geht's dann wieder zum Maschinenblock. So, und do geht's dann in der nächsten Folge weiter. Jetzt darf ma nämlich noch schnell speichern.